flat minor ja C sharp minor, niimoodi ta läheb kahe eri, kõik seitse on kahe eri stiga vahel. Sarraks, see on võimas. See hea kõlada pild ja annab elust selle põhja sisse. See osa on nüüd vastupidi sellele voolavusele, kus on just tam, tam. See on nüüd raske pärase ka. Jah, jah. Võtame ainult lihtsalt kui viiste molli. Siis on kõik molli. Pärast tuleb teema sisse, valgul on ainult voolavus. Et need on lihtsalt harjutamise asi, et ta saaks õieti kõlama. Thank you.
tulnud ta-ra-ri, ra-ra-ra-ri, ra-ra ja kirja peale ka tii, ra-ra-ra ja pi, ra-ri, ra-ra-ra-ra-pa ja pam-pi, pa. Siin ei ole seda pi-pa-pa-pa. Ütleme, ma oleks nõus sellega, et see võiks olla kolmene, see võiks olla kolmene. Üks, kaks, kolm. No, ma ei saa teist juhatada, ma ei saa juhatada üks, kaks. Käsi ei tee ja informatsiooni ei liiga kiire. Minu mõte nendel oli see, eks ole, et siin üks, kaks, kolm ja üks, kaks, kolm, neli ja üks, kaks. Ma olen tagasi. Ma saan aru sellest pointist, aga seda võib seda nagu üks, kaks, üks teha. Sest no Stravinskil on ka seda Ja aga teemad siit, et kaheksandik pausiga ta mängib seda kergemalt. Just loomulikult, ta veerand punktiga tuleb tal nagu rõhuga. Sa fraasi lõppu veerandid punktiga, kui sa tahad, et see läheks nagu natuke, oleks fraasi lõppu noot, siis sobib kaheksandik kindlasti rohkem. Thank you.
Ja pildi järgi on kõik kolmesed. Aga mis sa teisesti tahad kõlada? Ei, kuidas sa dirigeerid sellepärast, et meil oli just... Aga see sõltub sellest, mis sa tahad. Kui sa näiteks, kui sul on violad, selles 9-8 kus taktis.